Tu gères absolument tout et après tu râles parce que personne ne t'aide. Mhm. Effectivement, il faut que tu contrôles tout. Il faut que tout soit fait exactement comme toi tu le souhaites. Parce que sinon, si ce n'est pas le cas, tu vas passer derrière pour faire comme toi tu veux que ce soit fait. Et après, donc, comme il faut effectivement que tu contrôles tout, que tu gères tout, ben, tu vas râler parce qu'on ne t'aide pas. Mais dis-moi, en toute sincérité, en toute honnêteté, est-ce que tu leur laisses la place de t'aider? Ne t'ont-ils pas déjà proposé leur aide ou même aidé? Mais peut-être que tu dis non, non, t'inquiète, je gère, je m'en occupe, je fais. Ou alors, elles ont fait, mais tu as reproché, tu as râlé parce que ça n'a pas été fait comme tu veux. Ou même, voilà, tu es passé derrière pour refaire comme tu veux. Mais que penses-tu qu'il va se passer? Qu'est-ce qu'elles ressentent les personnes là? Tu vois? Quelque part, inconsciemment, c'est de l'humiliation, hein, parce que tu leur dis que la manière dont elles font, c'est nul. Que penses-tu qu'il va se passer? Ben, elles vont arrêter, ces personnes, de t'aider. Parce que de toute façon, tu n'es jamais content. Ou tu n'es jamais contente. Donc, tu sais, il faut faire attention. Parce que le fait de tout contrôler, de tout gérer, tu es tout le temps dans la tête. Tout le temps dans le mental. Tout le temps dans le faire. Eh bien, au bout d'un moment, ça provoque des maladies, des problèmes de santé, des dépressions, des burn-out. Mais si on prend de la hauteur, pourquoi on est comme ça? On n'est pas né comme ça, on l'est devenu. Pourquoi? Il y a de fortes chances que tu portes une blessure émotionnelle de la trahison. Effectivement, cette blessure, on la porte, elle se façonne déjà dans l'enfance, hein, quand on a grandi dans un environnement insécure, instabilité, manque d'écoute, manque de démonstration affective peut-être, trop de contrôle. En tout cas, il s'est passé quelque chose qui a fait que ton ciel s'est écroulé. Et alors, ce besoin de contrôler s'est manifesté tout naturellement. En fait, le contrôle dans l'excès est une réponse traumatique à la blessure émotionnelle de la trahison. Mais il faut avoir conscience que plus tu es dans ce contrôle, plus tu valides et que tu renforces ta blessure émotionnelle, ton trauma, tu vois. Et en plus, quand on est dans un excès de contrôle, que se passe-t-il? Les personnes, elles en ont marre, elles étouffent, donc elles vont te tourner le dos. Il y a de fortes chances que tu attires des déceptions, des trahisons, quand tu portes cette blessure de la trahison, tu vois. Donc je t'invite à en prendre conscience déjà. Alors si ça te convient de tout contrôler, de tout gérer, vas-y, continue, mais viens pas râler après, d'accord? Si ça ne te convient pas, eh bien je t'invite petit à petit, à ton rythme, à lâcher prise sur ce besoin de contrôler. Laisse du temps et de l'espace. Laisse de l'espace à l'autre pour qu'il puisse t'aider. Alors certes, ça ne sera peut-être pas fait aussi bien que si c'était toi qui l'avais fait. Ça ne sera pas peut-être pas fait comme toi, tu le voulais. C'est un fait. Et alors, ta blessure va s'activer. Comment une blessure s'active? Ah, c'est physique, hein. Ah oui, hein. Alors là, c'est pas du rêve, hein. C'est des mémoires traumatiques qui s'activent, hein. Gros stress, anxiété, mal-être, de l'agacement, de l'énervement. Tu vois, il y a des mémoires qui s'activent, hein. Il y a ta blessure qui te somme de reprendre le pouvoir et de refaire comme toi tu veux. Eh ben, ton défi est de ne pas céder à ça. Tu vois, de parler à ces choses-là qui s'activent en toi. Rassure ton monde intérieur. Ne vous inquiétez pas. Ok, certes, ça ne sera peut-être pas fait aussi bien ou comme je veux, mais il n'y a pas de danger. Le ciel ne va pas s'écrouler. Parce qu'au-delà de tout, c'est cette croyance qu'il faut déconditionner. Pour ton cerveau, si tu ne contrôles pas, ton ciel peut encore s'écrouler à nouveau. Donc, lâche prise sur le contrôle pour que ton corps puisse comprendre que le ciel ne s'écroule pas, tu vois. Ou certes, si c'est pas fait comme tu veux, eh bien, cette émotion qui va s'activer en toi, ces mémoires traumatiques, tu peux les accueillir, communiquer avec elles pour les rassurer, et alors, comme ça, tu vas les transmuter, tu vois, tu vas les transcender. Ton corps va pouvoir comprendre
que ton cerveau, que tu peux t'adapter à l'inconnu. Ok, c'est pas fait comme je veux, c'est pas fait, voilà, vraiment comme je veux. Eh bien, ça va activer de l'inconfort en toi. Et c'est en le traversant, en conscience, que ton cerveau va pouvoir comprendre que, ah, mais je peux lâcher prise. Il n'y a pas de danger. Et puis, petit à petit, dans cette dynamique-là, eh bien, tu vas te délester. Tu vois, tu vas ressentir que, waouh, mais ça fait du bien quand même, aussi. Tu vois, d'avoir des moments peut-être de repos. Et alors, ça, c'est à ressentir aussi, pour que tes cellules puissent l'enregistrer, ton cerveau aussi. Et alors, ça déconditionne, tu vois, tu changes tes grilles de lecture. Alors certes, ça te laisse du temps de libre. Hein. Et là aussi, la blessure de trahison, elle n'aime pas. Parce que elle, il faut tout le temps être dans le faire. Faire, faire. Pourquoi? Pour se fuir. Pour fuir son monde intérieur. Pour ne pas ressentir. Pour ne pas être confronté à ton vide intérieur. À tes peurs conscientes, inconscientes. Donc là aussi, eh bien, ça fait partie du défi. Ton cerveau pense que tu n'as pas la capacité à te sentir bien dans ces moments de vide et de calme. Assieds-toi, fais le test, assieds-toi pour ne rien faire. Alors, qu'est-ce qui va se passer? Ça va? Ou non, il y a un truc qui s'active en toi et qui te somme de te lever. Parce que si c'est le cas, c'est la blessure. Donc je t'invite à lui parler. T'inquiète pas, on va rester assis. Commence par 2 minutes, 5 minutes, et puis tu rallonges comme tu veux. Si tu as envie de soigner, de travailler, voilà, à soigner dans les profondeurs de ta blessure. Sinon, si ça te va de contrôler, bah, tu continues. Il n'y a pas de souci. Allez, bien à toi.